Oh, ayan naman. Nangulit na naman si Marky. Grabe naman to si Marky. Pag pinatulang ka ni Kuya Arlo mo. Oh, Kuya Arlo. Ah. Ay, Kuya Arlo naman. Kuya Arlo naman eh. Kuya Arlo. Ay, ay. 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 Saglit. Pinagtripan nyo naman akong dalawa. Mga grabe naman kayo. Oh. Ayan na, pinatulan na. Pinatulan na si Marky. Ayan na, pinatulan na si Marky ni Kuya Arlo. Ayan na, away na. Away na sila.